Nahibalo ka mo ba lang nga mayroon isang isa ka machine nga pwede makatunaw sa mga plastic para sa mga basura, kaga nga mga plastic i-convert sa oil nga pwede masimbog sa diesel. Basura to diesel. Ining atong tukibon sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Anong tawag sini nga gamit? Pariloses furnace. Dire ginaluto ang plastic nga may ma-recycle ta siya. May mo ta sa other product like pyrolysis oil. Ang pyrolysis oil amo na siyang maimo ta added sa diesel engine. So ang oil nga maproduce sa basura nga plastic, pwede siya makarga sa diesel. Yes. Nga dugang sa diesel. Oo. Para makaka-less ta sa konsumo sa diesel. Oo. At the same time ang basura ma-minimize ta. Oo. Sige, paano ang process mo silingon, for example, meron ako basura, no? Oo. Mga bottled water. Oo. Ano klase nga mga plastic? Anything plastic nga guma, plastic bottle, plastic bag. Plastic bag. Oo, mga bangko bla naton nga mga buka nga monoblock na guba. Oo. So, plastic bottle, mga monoblock chairs, plastic nga cellophane, yes. pwede siya. Pwede. So kung matipon ta na tanan halin sa basura, pwede pa siya mapuslan. Oo, ang unahon to brown is-shred ta sa anay ang mga Shred. lagko Okay. para mapagamay ang iyang area. Oo. Kag malutoon ta di siya. Ari kung makita mo subong ano ta galuto. Okay. Ara siya na galuto kita. Pero ang nami diri kay nagapakalayo siya ang Gasifier taman. Ang gasifier ta. Labhang. nga labhang. Oo, hindi ta magamit sang iban nga fuel. Labhang man dapon. Labhang Oo. gini ang gapakalayo sa iya. So with sa imo man gi-develop ni technology nga gasifier using labhang, makapakalayo ta sang ammonia nga Yes. plastic na naman ato ni burn. Okay. Bali wala ang subong nga ginagamit talang kuryente para magluto, way tagagamit LPG or kahoy, oo. labhang. Oo. At the same time, amo ni siya pagka luto yan na di sa Paano makuha yung process? temperature, may imo na di sa vapor. Pagka imo yan ni vapor, kuhaon ta ni ang heat. May cooling tower kita. Para mag-condense siya nga may imo na sa oil. Amo na sa doon niya product. Ang oil na. Oo. Kagang oil na is sindihan mo siya makalayo siya. Oo. Okay. So basically, gali ang main purpose mo is to mapuslan gyapon na plastic na basura. Yes. Oo. Kay guwa sa mga basura bisan amo na ako sa mga baha tani mo. No? Bisan di na siya ginahaboy. Ang nami pagid ko ng baybay matinukan na gid. Bye gid. Makuha ng mga basura to. Oo. Kag ma-minimize ta ang pagaboy sang basura sa landfill. Oo, amo na lesen to ang sa- basura nga ginahaboy ta didto. So kuti puno ng plastic mo pagid mo bratan oil. Damo kita diya Sa mo to plastic. nga gamay nga container, ano ka damo to nga plastic ninyo na kuan? Ang 10 kilos ta nga plastic maka-obra ta 8 liters nga oil. Nga oil. Oo. Si oil naman na iya, may process pa para mo siya mapaupod mo sa diesel? May agyan pa siya nga proseso? Kung nami na siyang iya nga process, ready na siya. Are, amo na ning oil nga Amo na product. siyang product ng oil. Halin sa plastic. Ano kalawig? Ano pinaka-kilos agyan nga plastic? Pulo ka kilo nga plastic. Hinite nga plastic. Maka-convert ta 8 liters. 8 liters of oil. Tapos ini nga oil, pwede ko na rin siya magamit Oo, pwede na. pang pakalayo. Oo. So, I-mix na sa marisyo ta. Sample 20% na 80% sang diesel. At least makaka-less ka 20%. Maleser ang ginakonsume mo nga diesel. Yes, Mas oo. makatipid ka. Oo. Pero halin sa basura na. Ano kalawig ang proseso? Mga pag mag-burn ka mo sa iya? Once nga makuha yan na ang duga, pabukal ka lang bala. Once nga naggimo na sa steam, ano na sa gas, process na sa. Oo. Pero ang amo ni nga process, takes 5 hours 5 hours. para maubos sa luto. Lutuon niya gid ya. Oo. Kag iba niya plastic i-convert into something nga mga monoblock chairs liwat. Okay man Kaya na nga siya. process. Nami man na siya. Oo. Ariya. Ammonia, oil ya. Oil. So maubos sige na plastic amo na dibilin. Oo, may mo sa daw carbon. Ting carbon, pwede ta na sa mahimo landfill. Okay. Bago naman eh. Bago naman eh, oo. Introduce ninyo din nga Oo, technology. oo.
Kaluyan, kung ma-perfect na ni namon, makabulig na ta sa panglimpyo, tas ang ano, palibot. Apya ka namin lang siguro kay sigasifier mismo. No? From labha nga abi mo wala naman pulos. Nakapainit siya diri. Sa plastic naman nga sunugon mo. Okay. So subungin na sige ang process sa pag-perfect sa iya. Okay. Sige, susunod later mo ning isa sa mga solusyon sa basura. problema sa basura. Okay. Parehos gani sa ginahambal na pirmi, may kwarta gid ya sa basura basta may bright ideas. No, imagine, halin sa basura into diesel. Next week, bante naman aton pag-istoryahan sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable?